Tura, d ayen yesɛan mliḥ azal ad nefhem d acu i d lmeɛna n ttuba. Ttuba mačči d aḥulfu. Aṭas iberdan i walaɣ, iqeddacen ttɛaraḍen ad jebden lɣaci i wakken ad d-xelqen deg-sen iḥulfan, mbeɛd ad ten-id-necden i wakken ad amnen s Lmasiḥ. Yerna aṭas n tikkal ayagi igellu-d s facal. Axaṭer iḥulfan-nni ad ruḥen, dɣa ur d-ittɣimi deg-sen wacemma. Ihi ḥṣut belli ttuba am wakken tella di Tira Iqedsen, mačči d aḥulfu, meɛna d leqrar. Ttuba ur d-tettekk ara seg uḥulfan, meɛna tettekk-d si lebɣi. Ma yella nezmer ad naweḍ ɣer lebɣi n yemdanen, yerna ad ten-nbeddel, ad nwali ttuba ara idumen. Aṭas i d-yettasen ɣer tmezgida ttbanen-d umnen, meɛna ur ttdumun ara, axaṭer iqeddacen-nni ur beddlen ara lebɣi n yemdanen-nni. Nutni jerrben-d kan lḥaǧa deg uḥulfan, iɛǧeb-asen lḥal. Yezmer ferḥen i kra n ssmanat, agguren, neɣ ahat d iseggasen, meɛna ɣer taggara ur ufin ara d acu i s ara ṭṭfen di tikli-nsen, axaṭer lebɣi-nsen ur ibeddel ara. Teẓram belli Taktabt Iqedsen tettwakteb s snat n tutlayin di laṣel: Lɛehd Ajdid s teɣriqit, Lɛehd Aqdim s tɛebranit. Yerna yal yiwet si tutlayin-agi tesɛa ameslay mexṣuṣen i ttuba. Meɛna ḥala mi ara nessemlil snat n tutlayin-agi ara d-yeffeɣ lmeɛna yennekmalen n ttuba. Awal n ttuba di teɣriqit, di tutlayt n tmetti, daymen yettwasuqel neɣ yettwasṭerǧem s ubeddel n uxemmem. Ad tbeddleḍ amek i tettxemmimeḍ. Ihi, lḥaǧa tamezwarut, ttuba, d akken ad tbeddleḍ ṛṛay-ik ɣef wamek i telliḍ tettidireḍ. Ttidireɣ i wakken ad ɛeǧbeɣ i yiman-iw, ad xedmeɣ lebɣi-w, meɛna si tura d asawen ad idireɣ i wakken ad ɛeǧbeɣ i Yasuɛ amsellek-iw. D leqrar. Am wakken i d-nniɣ uqbel, mačči d aḥulfu. Tzemreḍ ad ttubeḍ mebla ma banen-d fell-ak wacemma n iḥulfan. Meɛna ur tezmireḍ ara ad ttubeḍ ma yella ur tbeddleḍ ara lebɣi-k. Di tɛebranit, yerna ayagi icudd mliḥ ɣer wegdud ayahudi, axaṭer nutni ḥemmlen ad d-inin lumuṛ s wudem ibanen. Bɣan ad ẓren amek i ilaq ad tili ttuba. Ihi, di tutlayt taɛebranit, awal-agi n ttuba, lmeɛna-ines, ad tbeddleḍ tikli. Telliḍ tleḥḥuḍ ɣer lǧiha-agi, deg ubrid n diri, tezziḍ aɛrur-ik i Sidi Ṛebbi, meɛna tura ad tdewwreḍ 180 n tfesniwin. Ad tezziḍ udem-ik ɣer Sidi Ṛebbi dɣa ad s-tiniḍ: "Ay Illu, aql-i da, ini-yi-d d acu i ilaqen ad xedmeɣ, dɣa ad t-xedmeɣ." Mi tessemlaleḍ sin-agi n imeslayen, dɣa ad d-teffeɣ tteswira yennekmalen n ttuba.